Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Karai Kasang a mungga hte Luga ginwang online mungga hku tsun n-gun jaw lu ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe dum nngai law. Dai ni anhte hkam la na mungga ga baw gaw, tsinyam tsindam kata kaw Karai Kasang hpe kamsham ai anhte yawng gaw jum hte nhtoi hku nna htoi du ga, ngu ai ga baw hte tsun n-gun jaw mayu nngai. Mahte laika daw kaba 5, daw kaji 13 kaw na 16 hpe hti na nngai. Nanhte gaw dinghta ga a jum rai nga myit dai. Dai a jum mahtang hkawng mat yang gaw, hpa hta jashum la lu na rai ta? Shinggan de kabai kau nna, masha e kabye kau na hta kaga, hpa asung mi n shang lu ai. Nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga myit dai. Bum ntsa e de ai mare hpe shinggang lu na n rai. Pyengdin hpe shadu nhtawm, mung nbu e tawn da ai gaw kadai n galaw yu ai. Pyengdin shadun hta tawn da nna, dai gaw nta e nga nga ai ni nlang hte hpe jasoi ya mu ai. Dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi du shangun da mu law. Ga nhpaw hku na gaw, dai ni na aten hta anhte mungdan kata byin nga ai lam hta, anhte gaw, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai ni yawng gaw, ninghtoi tai na matu grai ahkyak nga ai ten re ai law. Anhte kamsham ai hpung masha yawng ninghtoi tai yu yang she, anhte mungdan ngwipyaw lu na, anhte a sak hkrung lam shagu gaw, jum tai ai ni, nhtoi jaw lu ai ni tai na matu, Chyum laika hta matsun sharin da nga ai re. Langai hta jum hte nhtoi hpe hpaw hpyen ai lam. Kasa laika daw kaba 1 daw kaji 3, daw kaji 8 hta rawng ai hpe hti mayu ai. Shi gaw ningri hkrum ai hpang, shi hkum jahkrung hpe kam ging ai sakse law law hte shanhte hpe madun dan nna, Karai Kasang a mungdan lam hkaidan let, nhtoi 40 ya laman e shanhte kaw shi hkum sa pru dan dan di mu ai. Rai timung, Chyoi pra ai Wenyi nanhte a ntsa e du jang, nanhte n-gun atsam lu la na marin dai rai nna, nanhte gaw Yerusalem mare hte Yuda mung ting, Samari mung hte lamu ga htum hkra nye a sakse ni tai na marin dai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Yesu gaw sape ni hte masum ning sha bungli galaw ai rai timung, kam ging ai sakse law law hte sape ni hpe sharin matsun da nga ai re. Yesu gaw sape ni hpe yak hkak la ai ndai mungkan ga kaw nna hpawng mat wa na n tsun da ai, mungkan ga chyam hkra sakse tai na matu she tsun da nga ai re. Yawhan daw kaba 15 daw kaji 8, nanhte asi law law si wa ai majaw, nye Wa a hpung shingkang dan hkrung wa nna, nanhte mung nye a sape ni teng na myit dai. Anhte Karai Kasang hpe kamsham ai Hkristan sak hkrung lam madung gaw, Karai Kasang kadai re ai hpe tinang a sak hkrung lam hta madun dan ra nga ai re. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw ndai mungkan ga hta Hkristan ni hpe jum hte nhtoi tai ra ai lam tsun da nga ai re. Jum, lahkawng hta jum. Moi shawng de shinggyim masha ni gaw jum hpe grai manu shadan ai lam hpe mu lu ai re. Yesu Hkristu a aten hta mung jum a lam hpe tsun da nga ai re. Jum gaw san seng ai, shing n rai, hpraw san ai hpe tsun ai. Roma ni tsun ai, mungkan ga hta hpraw san dik gaw jum re ai lam hpe tsun nga ai re. Ndai mungkan hta Karai Kasang hpe kamsham ai Hkristan langai hku asak hkrung ai gaw, tsun ai lam shagu hta san seng ra ai, myi mang ai lam hta san seng ra ai, galaw ai magam bungli hta san seng ra ai. Jum gaw n hten n za hkra makawp maga ya lu ai atsam rawng ai, n yet mat na matu jum gaw galaw ya lu ai. Dai ni anhte Hkristan ni gaw jum tai ra nga ai, lit mung nga ai re. Anhte yawng gaw jum zawn shum ra ai, namchyim rawng ai jum rai ra ai. Shum ai namchyim hkawng mat yang gaw, Karai Kasang kabai kau ai hkrum na hpe myit dum ra nga ga ai. Masum hta nhtoi. Yesu Hkristu gaw shi nan mungkan ga nhtoi re ai lam tsun da nga ai re. Yawhan daw kaba 9 daw kaji 5 hta, Ngai gaw mungkan ga e naw nga ai hte yang, mungkan ga a nhtoi ngai rai nga nngai, ngu nna htan mu ai. Shi hpe kamsham ai, shi hpang hkan ai ni yawng hpe nhtoi tai na matu tsun da nga ai re. Nhtoi gaw mu na matu hte mu shangun ai lam re. Anhte Karai Kasang hpe kamsham ai, anhte Hkristan ni yawng mung masha law law hpe mu shangun ai nhtoi tai ra nga ai. Yesu Hkristu tsun ai, nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga myit dai. Mahte laika daw kaba 5, daw kaji 14. Nhtoi gaw lam madun na matu re, nsin sin nga ai ahkying ten hta mu na matu re, nhtoi gaw sadi jaw na matu re. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham nga ai anhte Hkristan ni yawng hkra gaw, nhtoi tai let nsin hta hkawm nga ai ni hte masha law law a matu nhtoi tai ra dik nga ai ngu nna tsun n-gun jaw mayu nngai law. Pungdim hku nna, dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham nga ai anhte Hkristan ni yawng hkra gaw, anhte a arawn alai, akyang, tsun shaga, nga sat nga sa, sak hkrung ai lam yawng hkra gaw, jum hte nhtoi zawn tai nga ra ai. N-gup kaw na sha n rai, kaja nan tatut jum hte nhtoi tai nga ga. Yesu Hkristu a myi man hpe shaka ai, Yesu Hkristu a mying nsang hpe jahkoi ai, kau ai ni n tai hkra, jum hte nhtoi tai nga ga. Dai ni na aten hta, anhte a mungdan e byin nga ai mabyin ni hta, anhte Karai Kasang hpe kamsham nga ai, anhte Hkristan ni yawng hkra gaw, jum hte nhtoi tai let, Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung na matu hte, masha law law a matu manu dan dik htum ai Hkristan hpung masha ni tai ga, myu sha ni tai ga, ngu na, ndai mungga hte ndai ram mi n-gun jaw dat nngai law, grai chyeju kaba sai.